Strike yang gabus sobat, tapi ini putihnya cacat sobat. Sobat, ikan gabusnya itu seperti putus buntutnya sobat, dia cacat. Jadi baru kali ini saya menemukan ikan gabus seperti ini sobat. Nah, ini asli sobat. Jadi ini termasuk langka sobat kejadian ini sobat. Oke. Buntutnya seperti putus sobat. Padahal ukurannya cukup besar sobat. Oke, lanjut.
Lagi sobat.